Testing. Ia, faatalofa atu. Talofa atu i uo ma paaga i luga o le TikTok. Ia, malo lava le mafuta mai. Ia, e le gata foi le i luga o le tatou YouTube, ia. Ia, i latou mafuta mai luga o le tatou broadcast, po o le live broadcast. Ia, aemaise foi uo o lo o mafuta mai i le tatou Facebook page. Ia, o le Muaau Faalele o Salafai. Hello. Faafetai. Ia, faapea foi ia le itu, ia aemaise foi ia tatou paaga i luga o le tatou tatou broadcast show. Ia, faamalo foi le soifua manuia Sani Sengi, faafetai lava. Malo le mafuta mai. E le misi i i malo Sani i tatou show. Faafetai. RJ Tofa. Oh, yeah, hello. Malo le soifua manuia. Malo foi le lagi e mama. Oi, talofa atu i ka makauaaga i lau afioga nanai. Malo le soifua manuia, manatu o lo o manuia oulua ma le faletua ma le nofo alo, lau susuga i le taitai toeaina. Ia, talofa atu foi i tatou paaga i luga o le TikTok. Ia, aemaise, oi sole, ia, lea ua lolofi mai foi i luga o le tatou YouTube. Ia, malo lava. Toeitiiti lava tatou amata. Maumau pe au faapea e faakagaga faaaoga faapea pese o le tatou a pese foi i luga o le YouTube manu ua kākā ai tatou pese. Sogopoga e taga i mea foi e faatogafiti ia ae a faapolofesa loa le mea ia matuai faasa. Na o le vave ona toe ban le account. Ia e tatou te oo lava i ai, tatou te oo lava i ai i se taimi e suesuesuesue foi lava e tamaiti o le motu le mea e oo lava i ai. Sa pe fai mai le palagi e faasa i totogi e suesuesuesue lava i luga o le limulimu tau ia, oso loa ma le mea i Savaii. Fai si vevela o matou i luga i Aukilagi i lenei aso. Ia, ae laki lava o le agiagi malu o le savili. A, agiagi a le tama foi lele pei se tuaoloa. Ia, pei o se savili na e fesoasoani i nei mea o galuega pe a oo mai nei le sama e. Ia, a o toeitiiti a tatou amata, e faamolemole le tatou au aofia. Afai o faaletonu atu le lau faafogafoga mai le leo, ia, e lelei le komeni mai. A, comment mai le e le o lelei atu le leo faamolemole. Ia, ae se i galue atu i ai, ia manu lea e maua le avanoa e le i amatalia le tatou polokalame. Ia, afai lava e seki, ia toe loa la o se tui, a. Ia, po o mai le tau Lalo i Kalaisike nanai. Po o malulu outou po o le mea foi o lea ua tusa lava tatou. Ola, tele tatou paaga i mafuta. Tusa o lea ua fai miliga a le Facebook. Ia ma le tatou TikTok, a. Lea ua mili mai. Ia, hai, ia, malo, faafetai mafuta mai. A. Sa lea ua kauvaa outou po o ai e tele likes ma o ai e tele le say hi. Ia, ae le i amatalia, ia, o lea ua maua le avanoa e toe avatu ai foi aiaiga o lenei polokalame. Afai e te fiafia ma e te maimoa ma e faafogafoga mai i le tatou polokalame, ia, e leai lava se mea e te gaioi ai fua, a, e faailoa lau support i lau oomi o le subscribe, oomi o le like, oomi o le share, ia oomi loa ma le follow, a. Aua a e faatinoina vaega na e tolu pe lua foi, ia e le mafai ona e misia le tatou polokalame i lea afiafi ma i lea afiafi, e le mafai ona misi. Aua foi na ua e share, ua e like ai, ua e follow ai foi. Lona uiga o le taimi lava e on air ai tatou, ia o le taimi foi lena e appear atu ai i luga o lau telefoni, ia ona faapena lava lea. A, pe afai e te finagalo i ai, ae afai e faatiga taliga ia oe, ia na o le faapasi lava i luma, a. Ae afai e te finagalo i ai ma e fiafia foi i le tatou polokalame ua faataoto. Aua o le tatou polokalame lona 10 lea, o le episode 10 lea, i luga o le tatou broadcast show. Sa fai ma misi le tatou TikTok, ia aemaise lava la luga o le tatou Facebook. Ona o lea faatoa atoa ananafi le 28 aso. Oi lea, le, what do I call, 5 8, 5 9, o taeao e atoa i ai le 60 aso. Faatoa mafai loa lea ona sui le, ona sui uma loa, toe lava o le tatou Facebook lea e faatali le suiga. Ona e le i atoa lelei le 60 aso, faatoa mafai loa lea ona sui lona uiga. A atoa loa la taeao, ia ona tasi loa lea o le igoa e faaaoga ai le tatou polokalame uma ia e tolu. A, o le tatou broadcast show lea i luga o le ea, le YouTube. Ia, o le TikTok, ia ma le Facebook. Ia talosia ia aulia le ola ma le malosi i taeao. Ia ona tasi lava lea o le igoa o le tama o le vaosa, le igoa o le tatou polokalame. Ia e instead foi lele aua e tele isi e fai mai, na fai se live anapo. Na fai se, a, ia ona o lea e, o le tatou Facebook lea e alu i le a foi nei, le muaau faalele o Salafai. Ia a le tatou broadcast ma le TikTok, o lea ua maea ona sui tama o le vaosa, ia pei o nai vaega na e faatalitali. Ia aua e le pule tatou e pule mai le TikTok oi le Facebook i le taimi a. So o lea la ua 5 9 aso nei, taeao la e atoa ai le 60 aso. Ia ona mafai loa lea ona sui, ia tasi ai lava le igoa e faaaoga i le tatou polokalame ia tatou platforms ia e tolu. O luga o le YouTube, o le TikTok, ia ma tatou Facebook. Na le toe maua loa lea o le mea foi lea o le post atu pe copy atu le link. Ia, ae le ae tatou faafesagai sao lava. A. Lea la ou te faasaga i luma i o le YouTube. O lou itu lea le tatou TikTok. Ia, a o le taumatau, ia le i le tatou Facebook. Ia, ou te iloa sili atu foi ni mea tou te faia i lo o mea ia ua ou faataitai atu i ai. A, pei lava foi ona ou fai atu. O le sky is the limit. A, e le miti lava luga o le vāgimogimo. A, ae leai se mea e vaoia ai mo le mea o le sogasoga mo le mea o le Samoa. Ia, aemaise lava tamaiti o le motu aua o tamaiti e, a, e sailiili po o le a le ituaiga mea e faigata e sulu lava ma le ulu e faifai lava ma tala. Ia, ae ui i lea, ia, e lelei tatou pāpāaveloa e manatu foi, ia, o lea ua afa le iva. A o le i faia la se faamatalaga, ia, ou te iloa o le tatou taimi lelei lava lea. Aua foi o le ao ma le taimi atoa o le ao, ia, o le tele o mau O le mau pages o la e tatala, la e fai faasoa i taimi na, o la e taufao. E fai o le tautai ae, ia o le tamaloa mau. Ia aemaise foi le uso ia Manatu Lelei. Pei o tagata famous ia lea i luga e, ia o latou la lea lea e faia le ao. A o manatu la, e le leai la e pei e manaia la tatou le taimi lea o le 9 i le po agai i le 11. Ae, ia o le taimi la lena ua uma ona fai lau tausamiga, uma ona fai lau tausamaaga. Ia, na foi la ua lua evaeva ma le loomatua, ia maka mai loa lea o le tatou page. Ia na sao ai loa lea o le loomatua Savaii. Koko e mea lea ae fai atu lava faavalevale ai loa le. Ia, ae manatu Samoa e muamua lava ona afe atu e faatulou ou paia ma ou mamalu, ou sa foi ma ou faigata e manatu le polokalame o le Tama o le Vaosa e leai e taoto a faamaene o tai loloto. E le gafa faamatuaina e se leo o le polokalame. Auā o Samoa ma ona faiva, o Samoa foi ma ona mamalu, ia ua iloga lava aiga ma tama. Tama foi mo latou aiga, o faiva alofilima ia a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae tainane foi le tapuaiga i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua. Manatu lea, ia, taoto laia o vaega na o lo o i ai tootoouli ma tootooau o le atunuu. Ia o latou na latou te vetevetea ma mauma, ia ma taui i le latou faafaleupoluga. Ia mamalu na o Samoa, paia foi o le aufaigaluega, ia taoto atu i auauna a le Atua, a o mamalu o lenei po, ia e le talatalanoa tele i ai le tatou polokalame. Ona avea lea o lenei avanoa matagofie, ou te faatalofa atu aloaia i lou paia maualuga ia oe Samoa o le atunuu pele. Po o fea lava se tafa o lenei lalolagi o le e maimoa faafogafoga mai ai, ia faatalofa atu le tatou polokalame, ia e pei lava o po taitasi tatou te mafuta ai. Malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi mama, malo le tauatai, o faiva ma fitaituga o lenei aso, i la outou tapuaiga o alo tama fanau o Samoa i so o se tafa o le lalolagi, aua feau ma galuega e faatino ai le aitautua, aitaumalele i Samoa. Ia o outou faiva ia o lo o outou tui le mulipapaga. Ia faatalofa atu i le aufaigaluega, po o fea lava se tovina o galulue ma punouai ai, ia aua ni agaga mo le Atua ma lona Malo. Ae faapitoa lava lau faatalofa i taimi uma o le polokalame, ia iā outou o paaga totino o le Tama o le Vaosa. I luga o le tatou YouTube, i luga o le tatou TikTok page, ia aemaise foi i luga o le Facebook a le Tama o le Vaosa. E faapitoa lau faatalofa iā outou, auā foi o outou lea e lagolago i lenei faamoemoe. A leai lo outou lagolago, ia e le faaosofia foi moegaluaga a le fai polokalame, ia e fai ni polokalame, ia e molimoli atu ai se auaunaga i outou maota, o outou laoa ma totonu o tatou fale. Ia e momoli lava le faafetai ma le faatalofa aloaia atu i ai paaga totino o le Tama o le Vaosa. Manatu o lenei aso, ia ua faaifo faiva o nisi, ia o la e foi ua faaae faiva o nisi, auā e i ai e galulue i le ao, ia e i ai e galulue i le aoauli, ia e i ai foi isi e galulue i le sifipo. A o le mea taua, ia tatou maua le saogalemu. O le saogalemu lava le mea e sili ona taua, ia, ina ia faapena ona e ulufafo ma e toe ulufale, toe maua le feiloaiga ma le toalua ma le fanau aemaise o tatou matua tausi o lo o latou tui le mulipapaga ma tatalo i o tatou faiva ma tiute. Ia faatalofa aloaia atu le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi e mama. Pei lava foi ona talatalanoa atu i po uma lava e faatino ai tatou polokalame, e na o le tolu lava pe fa ni vaega e faailoa ai lau lagolago i lenei foi faamoemoe. E ala lea i lau subscribe, o lau share, o lau follow, ia ma lau comment po o le like. Afai foi e te faafofoga mai e fia fai sau finagalo, e o le avanoa tatou komeni, ia pe o nisi lea ua momoli mai o latou finagalo, ia ona taumafai foi lea e faailoa atu se taimi, ia, ae momoli atu lava le faamalo, aua o lau komeni po o lou finagalo e aumai, o i ina e maua ai le tatou, le vaega foi lele, o le a, o le tatou engage faatasi, lona uiga, o lea tatou te ogatasi ai i se vaivai o le polokalame, ia aemaise foi ni outou finagalo e faaalia. Ia, na pau lava na o vaega e lagolago ai le tatou polokalame, a o nisi lava mea, ia e pule lava le sitafu nei ia i le laologa vaa. Ia, ae pei e faapena le agaga i afiafi taitasi uma lava. Le isi vaega e talanoa ai pea le tatou polokalame i taimi uma, o lenei polokalame e leai ma se agaga o le polokalame e faatautavā ia i latou ua mua i malae. E ala lea i polokalame faaleitio, ia o polokalame faasalalau i so o se vaega, o tupu ma tamalii, o alo ma tamafanau o Samoa, lea ua agai foi i polokalame faapea, ia o latou na ua leva na mua i malae, ua latou masani i faiva faapea. Lona uiga, e leai se agaga o le tama o le vaosa e faatautavā i polokalame ia. Leai, o lenei foi polokalame, o se polokalame o lea tau faatolotolo, pei e sao ai le saunoaga a le Palemia. Malilie mai o lea tau faatolotolo atu si a tatou amio. Ia, o le polokalame o lea e faifai malie. Ai i ai le manatu, ioe, e le i fausia Roma i se aso e tasi. Afai lava e afa e tasi la outou tofa ma le faautaga e ala i la outou lagolago i mea ia na talanoa atu ai. Lona uiga, ia o le a faaauau ai lava lenei auaunaga e molimoli atu ai se tautua i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi i totonu o tatou fale. O le mea mautinoa Samoa, e le o polokalame ma faasoa uma e afa e tasi ai le tofa ma le faautaga ma se talanoa atu o le polokalame. E leai. E i ai mataupu e fiafia i ai nisi, e i ai mataupu e le fiafia i ai nisi. Ia e i ai foi mataupu, ia e ogatasi ai lo outou finagalo ma le faasoa a le tama o le vaosa i so o se taimi e faasoa ai. Lona uiga, e faapena le taaviliga o le lalolagi i nei mea o faasoa. O le faasoa lava foi lea, e leai se agaga e faaleaga se tagata. E leai foi se agaga e faaleaga ni polokalame. O le autū o le polokalame a le tama o le vaosa, o le talanoa sao lava lea i issues o lo o tupu mai. Ia, ina ia faailoa lautele, that means we have to expose those issues. Ina ia mafai ona tutupu manatu ma lagona. Ia, ona fai ai la lea o le filifiliga a le tagata latou. Tasi lena vaega ia mautinoa mai le tatou au faafofoga. E leai se agaga o le polokalame a mea o le a alu a matua auiliili se tagata, a leai. Tulaga foi polokiki, ia pei foi ona ou taua i nisi o au polokalame. O le polokiki, o la e a e taaalo tama e ona le polokiki, a. Ae afai e tutupu mai ni issues i totonu o le Malo ma tulaga tau, ia e mafai foi ona faasoa i le tatou polokalame. Ae aloalo sa le talanoa a le tatou polokalame i le mea lea o le i luga o Tulafono. Ia aua o le mea lea e tupu nei i le tatou atunuu, e o le tasi lava o le faamatalaga a le tagata i luga o ana polokalame, ia, foi lea ua fai mai, ia e alu atu loa i Samoa loka, a. Tusa e pei o lea ua tatou ola faakomunisi foi lele, a, ua saisaitia le aiatatau. Ia ae leaga e tatau foi ona fai le aiatatau e fai i luga o le laina e le sopo i tua o le laina. Ia pei o vaega uma na lea ua saveu mai luga ma faamalamalamaina i lenei po, ina ia manino ai lau faafofoga tapuai, e leai la o vaega ia lea agai ai le polokalame. Ia ae pei ona ou talanoa atu, e tele tele issues ma polokalame, o lea lava la a faasolosolo malie atu. Ua mavae atu e po e lua lea sa tatou faatino ai tulaga o tu ma tatou aganuu ma agaifanua, ia e ala i video tapes na na toe faailoa atu. Ia ma outou silasila ai foi lea i tu ma aga saofai a lea nuu ma lea nuu. Tatou te oo foi i tulaga o le faatinoina o maliu, ia ma so o se vaega. Ia, o le po lava ia o le Aso Faraile, o le po o le Aso Faraile, lea lava ua faataoto i ai le polokalame o le asiasiga i maota gasegase, ia ma latou o lo o faataotolia le faleefu ma le apulusia o tufaga, ia ma faamanupoia i gasegase o tino. Lona uiga, o po la ngā e tou te silasila mai, ia ua kākā atu lau kikala foi lele. E tusa pe paulua le leo, ia a la e kākā i faaloa. Ia, a o le agaga na foi lele ina ia taufai se tautua, ia e fesoasoani foi ia i latou o lo o mafatia i avega. Manatua e tele ituaiga ma'i. Ma'i o le tino, ma'i o le mafaufau, ma le ma'i o le agaga. Ia ma le isi loa la ma'i foi lele lea fiu fofo e saili e le maua. Ia. Ia e pei la o po na sa taua, po na e fetaui lelei ai au paaga totino, i latou o lo o faataotolia i maota gasegase ma totonu o tatou laoa. Ia ona tuu loa lea o le telefoni i toeaiina ma lou matua po o le uncle ma le aunty na e maua i le gasegase. Ia ae oo atu i tafa ua o po na po out, po na o Aso Faraile. Ia ae ki lelei telefoni i le o lo o gasegase. Ia, o paaga la na o le tatou polokalame. Ia e kākā atu i ai le kikala ma avatu se upu faamalosi mai le Afioga a le Atua. Ia, o le Aso Faraile la lena. Ia, a o isi la aso, ia o lea e faasolosolo i lava o le a lava le polokalame e oo mai lea taimi i lea taimi. Ia, e faapena lava ona tatou faasoa ma velo aso i ai. O le mataupu i le po lenei, o le mataupu e sili ona maaleale. Pei foi ona ou taua ma faaataata atu ae le i oo mai le po lenei. O se mataupu e le o talanoaina e se isi lava polokalame. E le o talanoaina i luga o leitio, e le o talanoaina ma faasoa i nisi o polokalame o lo o faasoa ai tupu ma tamalii. Ia, e le faapea la ua ou fai atu a mea o le tatou polokalame lea o le a muamua, leai. Talu ai ona ou te manatu, tasi lea mataupu ou te fia faasoa i ai i luga o le tatou polokalame, ia lea la ua maua le avanoa e faatino ai. Aua o le mataupu nei e ala ona maaleale, ona o lo o aafia ai le itupa o tamaitai, o tinā, o alo ma fanau teine a Samoa. Lona uiga, o fanau uma a tatou, o tuafafine uma o tatou, o tinā o tatou, o lo o lavea i le sauaina lea. Ma o le sauaina foi lea sili ona mataga, e le o faailoga ai se tasi e le faapea na o le aulautele, Samoa lautele, pe na o se vaega, e leai. O le sauaga mataga lea, o lo o aafia ai tagata maualuluga o le Malo, o lo o aafia ai i latou o faifeau, o lo o aafia ai i latou e pule mamalu i nuu, lona uiga o tulaga i matai, o lo o aafia ai tupulaga, ia faapea foi ma tamaiti. O le tatou polokalame la lenei po, seia o tatou vailiili i le auala ua ala ai ona faaigoa e Samoa ia tagata ia e faia le mea lea po o le amio lea, ua faaigoa i le i'a lea o le laumei. Ia na la ua e maua le tatou polokalame i lenei po. Le mea ma le mafuaaga ua faaigoa ai o le laumei. O le foafoaga a le Atua, na faia e le Atua mea uma lava o le lagi ma le lalolagi. Ua ia silasila atu ai lea pei o le molimau a le tusi, ua lelei, ua atoatoa mea uma. I le aso na create ai pe na faia ai e le Atua mea ia o mea ola, ma manu fetolofi ma manu vaefa, o lo o i ai le faaupuga i le Afioga a le Atua, sa faia e le Atua manu fetolofi ma manu vaefa, taitasi ma lona uiga. Lona uiga, afai o le povi, e i ai uiga o le povi. Afai o le solofanua, e i ai uiga o le solofanua. Afai foi la o le laumei lea ua taua faapitoa i le po nei, e i ai foi uiga o le laumei na ala ai ona faia e le Atua. Ma o natura foi na o meaola ia. O lona uiga la, o le natura o le laumei ia na faia ai e le Atua soifua. A uma ona fofoa e tuufua i ona fuamoa, ona alu loa lea agai i le sami e faatalitali mai ai lana fanau pe a oo i le taimi e fofoa ai fuamoa ia. Fua laumei ia. A o atu la lana fanau lea, ona nofo lea o le laumei, toe ai. Ia faauta la i Samoa. O lea ua faamatala atu uiga o le laumei ma le auala na faia ai e le Atua o le foafoaga, manu fetolofi ma manu vaefa, taitasi mo latou uiga. Lona uiga, o le uiga lava na faia ai e le Atua le laumei, o le tuufua, ona alu loa lea e faatali mai, a oo ona fofoa ona fua, o atu lea toe ai e le laumei lana fanau. A tuu mai le tatou mafaufau faale-soifuaga faale-tagata, e le manaia, e le lelei, e tutupu ai foi lagona ma fesili, aisea? A o le tali, lea e maua e le Afioga a le Atua. Lea ua, lea la a faatolu na ou fai atu. Manu fetolofi ma manu vaefa, taitasi ma lona uiga. O le uiga la o le laumei, po o a tatou tala e fai i le laumei, o le uiga lena o le meaola lena o le laumei, po o le i'a lena o le laumei. E le mafai e se tagata ona sui, leaga o le uiga lena o le laumei. Ia Samoa e ma lau faafofoga i lenei po. O lea ua faaigoa e Samoa, tagata ia ua faia le uiga o le laumei. Ae fai mai le tala a le tusi, ona faaiu ai lea i le aso mulimuli, ona faia lea e le Atua o le tane ma le fafine i le a, ua faia ma gaosi le tagata i lona faatusa. Lona uiga, e le i faia le tagata e pei o uiga o manu. Tulou, e tofu mo latou uiga. O le faiga o le tagata na fai sao e le Atua mai le efuefu ma le palapala, ona faamanuia lea o le Atua i ai, na manava i ona pogai isu. Ona maua ai lea ma soifua ola le tagata ona silasila atu lea o le Atua, ua atoa ma atoatoa lelei. E le o sau ai se faaupuga e tua faapea, e taitasi le tagata ma lona uiga. Leai, e leai se faaupuga faapena o le Tusi Paia. Na pau lava lea o le mea, o le tagata ua faia e le Atua i lona lava faatusa. Ae a le manu ma le i'a? Leai, e le i faia i le faatusa o le Atua. Sa gaosi e le Atua taitasi mo latou uiga, ae sau i tagata na gaosi ma faia e le Atua i lona faatusa. O lona uiga, o tatou ua faatusa o le Atua. Ia Samoa e, o tatou uma o tagata e agasala. Ne i te i ua tau le pua ma lafo le polokalame ma faapea aia o le fai polokalame ua atoatoa, leai. O tatou uma lava o tagata e agasala i aso uma. Ae o le tala a le tusi, aua ne i o tatou ola ai i le olaga agasala. Lona uiga, ua aoaoina mai tatou a agasala nei, faatoese i le Atua, salamo ma le faamaoni, completely 360 degrees, U-turn, ona repent lea. Ma foi i le Atua ona faamagalo lea e le Atua le agasala. Ae afai tatou te agasala ma tatou faia ai pea, o le mea la na e tau o le agasala. Ua ola ai le agasala. O kau mau me e tatou faamoemoe po o le mea ua gefu a. E tatou te agasala uma, ae a tatou ola, lona uiga o le mea tatou toe tatou te ola le agasala, o lea lava tatou te fiafia e fai le agasala. A, lona uiga afai o lea e tatou te mulilua, a, upu tuusao. Tasi lea vaega o le polokalame o le Tama o le Vaosa, e le afeifeia upu i taimi e faamatala ai le mataupu, aua e le maua ai le aano ma le uiga moni o le mataupu lea e talanoa i ai. Uiga afai tatou te mulilua, ona tatou ola ia lea i le mea lea o le mulilua, o le mea la lena tau o le agasala. Lea ua tatou ola ai. Ae afai e mulilua le tagata ae toe salamo ma le faamaoni, manatua, e le o le salamo foi lele, leai. E matua salamo ma le faamaoni, ia, o la e fai mai le tusi, e mafai e le Atua ona toe faamagalo. A o le tagata o la e ola i le agasala, ia, o le mea la lena e, that's a very dangerous zone. E le faamagaloina e le Atua le mea lena. Leaga o lea e ola ai pea i le agasala. E matau pea e lou tagata ma le tatou polokalame, e le asa se tausaga ma le sau o le lipoti mai Samoa, ua maito tatou fanau teine ia latou lava tamā. Ia o latou lava tamā, fanau teine. E foliga mai pei se mea sa taufiololo, a o le taimi lenei, ua matua sasao faaafi ua le misi le amataga o le tausaga, ma le faaiuga o le tausaga, ma le ogatotonu o le tausaga. E foliga mai, o lea ua avea o se mea e fiafia i ai tamaloloa, tagata ia e faia la e le faia latou fanau, lea ua latou faia uiga leaga ia ia latou fanau teine. O le mafuaaga la lea lea ua faaigoa ai e Samoa atoa tagata nei, ua amio faalaumei. Amio loa la le tagata faalaumei, pei ona ou talanoa atu i le polokalame. Na o mo mea o a, o mea ola ma mea o manu vaefa, e amio faapea. Ia tulou la le foafoaga a le Atua na faia ai le tagata i lona faatusa. Ae a out loa le tagata ma le faatusa o le Atua, ma uiga o le Atua, e show mai ai le character o le Atua, lona uiga, ona classify loa lea le tatou polokalame, o le mea o le mea ola le mea, o le manu le mea. Mafuaaga la lea e ala ai ona faaigoa e tagata, o le tagata lea po o le tamaloa lea ua faia le faiaiga ma lona afine, ua taua loa o le laumei, aua o le laumei lea ua uma ona faamatala atu, e taitasi ma ona uiga, o le uiga o le laumei, e nofo lava le laumei ma toe ai lana fanau. Lea la ua classify ma faaigoa e tagata le tamaloa lea e faia le mea lea, o le toe faiaiga i lona afine, ua taua loa o le laumei, o le mea ola po o le manu. E le o se upu la se isi, o le upu lena a le polokalame. Pei ona ou fai atu, o le tagata na fuafua e le Atua i lona faatusa. Ae a ola loa le tagata ua ola pei o le amioga a le manu, ia, e tatau foi la ona tau o le manu, aua la ua ia faia le uiga faamanu. Ou te inaina i le mataupu lea i mea ia o tagata ia tamaloloa ia ua latou faia mea leaga ia latou lava fanau totino. Flesh and blood. Ua fai ai mea leaga, amio leaga. O le mea e tatau ona fai e le tamaloa i lona toalua e tusa ma le afioga a le Atua, ia feusuai le tamaloa o le tane ma le fafine, ia tupu ma ola ma fanafanau e tumu ai le lalolagi. A le a le mea a le tamaloa lea ua fai? Ua le malie i le toalua, a ua sau loa fai i lana fanau teine. E ala la ona inaina le polokalame i le vaega lea, leaga o au e toatele lau fanau teine. E toatele foi au grandchildren teine. So, o le mataupu lea, it makes me really sick in the tummy. Aua foi o le tagata ua alu ese mai ala le Atua, ua leai se mafaufau e ola. Ua leai se faiai e ola. Ua leai le mafaufau lea na faia e le Atua le tagata e tusa o lona faatusa, a ua na o le fai, o le a? Na o le mafaufau ma le faiai o le magu la ua ola ai. Ia tulou lava Samoa pei ona ou talanoa atu. O le mataupu lenei, o le mataupu e maaleale, e leai foi se polokalame i lalo o le la lenei o talanoa i le mea lea. E mafai ona latou faailoa mai sa tupu mai le mea lea i le news mai Samoa, le a ma le a ma le a. A o le talanoa i le mataupu, atonu e fou lau faafofoga mai i lenei po. Ma e le alo le talanoa a le polokalame, aua o le uiga lea. And this is the purpose of this program, to bring and dig up all these issues e talanoaina ma tuu i ai se fofo. Aua o ai la e safa ai? O la e safa ai le victim. O ai le victim? Talofa i nai whanau teine. A tātou mafaufau Samoa i ai tātou nei o tamaloloa. How on earth we can do such a stupid, silly fool sort of act? Ia tātou lava whanau teine. E pei ona ou fai atu Samoa. E i ai outou alo teine, e i ai outou grandchildren teine. A tātou mafaufau for one second i le mea a le tagata lea ua fai i lana whanau teine. Ou te iloa e tutusa lelei lau faafofoga mai ma lou inaina i le mea foi lea e talanoa atu ai le polokalame. O le a le mea ua tutupu ai mea lea? O le a le mea ua ala ai ona faia le mea lea? E tele mafuaaga e ala ai ona tupu le mea lea. Ua faia le mea lea e le tagata e malosi le inu pia. O le tamaloa e tago i le ava. O le tamaloa e tago i le maluaga. O le tamaloa e tago i le mea lea o le aisa. O le tamaloa e uiga leaga. O le tamaloa e le malie le tuuinanau. Ua le malie le tuuinanau i lona toalua, lea ua ala ai ona faia mea ia. O le tamaloa foi e masalo o lona olaga tuputupu ae mai aoaititi, o se tagata sa abuse le olaga, aua o suesuega faaatunuu nei i ai. Tasi lea vaega e fai e tagata ia ua matutua ua avea ma tamaloa, fai le toalua ma le fanau ae nofo ma toe fai mea ia. E suesue atu le olaga mai le amataga, o se olaga abusive sa ola mai ai. A, lona uiga, sa abuse e isi tagata, pe abuse e ona matua, ia ma atili ai lava. E oo mai lana matua, e le o alu ese la le ituaiga mafaufau lea i lona loto, o lea la ua ala ai ona nofo loa fai mea la. Tasi lena faafitauli lea e tupu ai le mea lea. A lea ua ou talanoa atu i vaega i le le masani ona fai e tagata, e afua ai lea ona oso loa lagona ia. Ua le iloa ai loa, a, ua le iloa ai loa le meaalofa a le Atua lea na ave i ai. Ia talofa e. E sau pea, e faamatala mai pea le taumafaiga a le Victim Support a Samoa. E saili seleni, e saili faaalumaga, e saili solo fesoasoani, ea, e keita ai le toatele naua o alo ma fanau teine a Samoa. La i o i le ofisa lea o le Victim Support, lalo o le vaavaaiga a nei tagata. Aisea? Sauaina e o lakou lava matua. A lea ua ou faailoa atu, e le o se faafitauli po o se agasala e faapea e matele na o le tupulaga po o ai. Leai, lea ua ou faalauina atu. E amata mai matai o nuu. Amata mai i le tamā o le aiga. E oo mai i le faifeau o le nuu. E oo mai faipule. E oo mai tupulaga o lea e faia. Ou te manatu faapea, afai ou te tuu i ai le upu lea faafetai, pei e foliga mai e taumama, ae tau ia na faaaoga le igoa le upu faafetai. Faafetai o lea ua maua tagata ia sa faia uiga faamanu ia ia latou lava fanau. Lea ua maua, la i le toese. Ae faafefea i latou le selau ma selau le fia afe o fanau teine o lo o safa pea i lalo o le agasala lea ma uiga faamanu ia a latou lava tama ae le o iloa. Le oo mai le taimi nei e le o iloa. A la e fai. It's happening now. O lau lui foi la lena i le tagata e faapea mai ua uma le mea lena. Leai. I'm telling you now, it's happening right now. A o faamatala le tatou polokalame. Lona uiga la, o le lagona o le polokalame, talofa i fanau teine o lo o safa i le mea lea, lea e tupu i le taimi lenei. Lea la ua maua le isi vaega lea, a o le vaega lea e le o maua, talofa e i nai fanau teine o lo o, o lo o tupu ai nei le faaletonu. Tatou o mai i le vaega a le tinā. Tasi lea vaega e le malie ai lau faalogologo pe a aumai nei iuga o faamasinoga e faapea mai, o lea ua fia tausaga o le tamaloa. But nothing ever mentioned about the wife or the mother. Leai ma se tala e sau ai faapea, a mea o le tinā ua. O le mea foi la lea e ala ai ona ou ilikaka i le mataupu lea, auā o le taofi lava a le tatou polokalame ma le tama o le vaosa, e tatau foi ona aafia ma le tinā. E tatau foi ona saisai mai ma le tinā, e tatau foi ona molia ma le tinā. Auā o mea nei o lea pei e tuuaina na o le tama, a o fea o i ai le tinā o le aiga? Fea o i ai le tinā o fanau? Samoa, ua tatou matutua e le mafai ona pepelo nisi e nisi tatou. Ua tatou matutua. Ua fai a tatou fanau. Ua fai a tatou grandchildren. E le mafai e se isi tagata ola ona sau pepelo mai au faapea mai, ai aga fai e le toeaina matuai ou le iloa se mea. That is called a full of rubbish and lie. Lona uiga la, o lau talosaga i le polokalame lea a le Victim Support, ma ou te iloa lea e faalogologo mai luga o le tatou polokalame, faatasi ma le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o Faamasinoga ma Loia pe afai o faalogologo mai. O le a le mea e le o faia ai se faaiuga i le tinā? Aua o lea la ua fai atu, e leai se mea o totonu o le aiga o le tama ma le tinā e le iloa e le tama, e le iloa foi e le fafine. E iloa uma lava mea uma. O fea la o i ai le tinā i le taimi na tupu ai ia mea? O le tele o cases ia ou te faalogo i ai, e faapea le molimau o le tinā, na vaai ia i ai faiga le faiga faamagu e lona toalua o le la tama, ae leai se mea e mafai ai e palaai e fefe. Ia Samoa e ma le tuualalo atu i tinā ia pe afai o lea e tupu le mea i le lua aiga, a lea e te faalogologo mai oe le tinā, a lea e tupu le mea i le lua aiga, o le a saga mapugi ai lava lau gutu faapena ae le tautala i luga. Le a mea ua e le tautala i luga? Le a le mea ua e le saili fesoasoani ai? Afai e te palaai, lona uiga ua e fefe i lou toalua. Lona uiga o le mea lena e tau o le mapo toalua, o le mapo tane. Ua sili atu la iā oe ona e fiafia le fai o le mea leaga a lou toalua i lau tama teine, ae aua le fasia oe, pe aua le fasiotiina oe. Tulou Samoa. Afai la e te fefe i le mea lena, lea ua ou talanoa atu iā outou ia tinā, saili le fesoasoani. Le a mea ua e le talanoa i ai i le matai o le tou aiga? Le a le mea e te musu ai e talanoa i ou tuagana? Le a le mea ua e le talanoa ai i le tinā o lou tinā pe afai o la e soifua? Le a le mea ua e le talanoa ai i lau faifeau? Lea ua faasolo atu fesoasoani e saili i ai. O le a le aoga o le faifeau o le tou nuu ua e alu i ai? Sa e alu i ai? A leai, ua e alu i le nuu. Pe afai o totonu o le nuu lea e tou te nonofo ai. Afai foi o fafo mai o le nuu po o Apia, ua e le saili i next door, ua e le alu i lou next door e faamatala i ai. E foliga mai e tupu loa le faafitauli, E pei ua poloka uma sa ele ia fesoasoani. Aisea? Auā ua e fefe. Ua e aumaia le upu lea se ou te fefe, te ua fasioki au o le tamaloa. O ia o le a sili ae la na e fefe i lo o le mea valea a le magu le fai i lau whanau teine. O le a le choice e te whaia. O lou fefe e fasi oe, po o le whaauau o mea a le magu le fai i lau tamateine. O nisi sailiga fesoasoani, e le gata lea ua iloa e le tinā. O lea ua sulu atu le tinā i le tamā o le aiga, po o ona matua, po o matua o le tamaloa. A lea ua aumai le tali, aua e te pisa, aua le taua le mea e matagā ai le tatou aiga. Aua e te pisa, aua e te taua le mea leaga e matagā ai le aiga o le toeaina, e te iloa o le tatou aiga, o le aiga o le faatumutumuga o le nuu, o lou tamā o le faiupu o le nuu, o lou tamā o le a ma le a ma le a. O lea la ua uma ona talanoa le tinā i tamā o le aiga, ae sau toaiga tala ia. Savalivali atu le tinā e logo i le faifeau i le mea lea e tupu ae liliu mai le faifeau, aua le pisa e matagā ai le aiga, i tauvalea ai le nuu, tauvalea atu ai ma le ekalesia. Ae o e talanoa, o e talanoa fai se vaifofo. Savalivali atu le isi tinā i totonu o le pulega a le nuu, i le faipule, i le pulenuu ma le pulega a le nuu. Ia ou te iloa o le tele o nuu e tau atu loa fai loa. Ae afai foi la e tau atu le nuu, a o le nuu e polokalame, o le kamupani lea matai o le nuu, o le magu lea na te faia le mea lea. E leai ma se mea a le nuu e fai ai. Leai se fesoasoani a le nuu, aisea? Aua foi o le latou sifi lea e faia le mea lea. Aua e faapena le tele o nuu. Amio valea le matai lea e faatumutumu ai le nuu, a o le sifiga a le nuu, e leai ma se isi o se nuu e tautala le nuu. And to be frankly and fair, lea tatou te matauina o mea uiga na i totonu o nuu. E tau atu loa se faaletonu ae liliu mai le nuu, oi aua le faia leaga o le toeaina e a ma a ma a. O le a le mea lea e faamatala atu Samoa? A saili atu fesoasoani, ae omai pupugi i lalo, taotao i lalo. Pei lava lea o le tamai moa foi lele a, la e omiomi i lalo, omiomi faaniu o le ale. Ia lea, le agasala lea e fai, ae faafefea le victim lea e tupu? Faafefea fanau teine lea e tupu ai le mea? A lea ua omai faifaiga ia, aua le pisa, aua le pisa i te ua a ma a ma a le toeaina. Mafuaaga lea na ala ai, lea ua ala ai na na ala ai ona ou faailoa atu Samoa. O le mataupu i le po lenei, o le mataupu ua e matua maaleale. A o le mataupu e le fefe ai le polokalame e faasoa i ai. Ou te talanoa soo lava i au polokalame. Afai e aoga i se tasi, viia le Atua. Ae afai e le aoga, ia faatafea i auau o le matagi ma lafoai i auau o le tai. Ae o lea talanoa le mataupu lea, tasi lea mataupu ogaoga i mea ia tutupu mai Samoa. E oo foi i lenei atunuu. Toeitiiti leai se aso te le vaai atu o lea e tupu mai le mea lea. Ae tuuaia la atunuu o palagi, lea e faasoa i le tatou atunuu ma mea ia tutupu mai ai. O lea la ua saili fesoasoani atu i vaega uma ia, ae talofa e, e leai se mapusaga, e leai se tali, e leai se talitā, ae na o le mananao e ufiufi le mea lea. Aisea? Po o le a le sala ma gasala matuia, ae le mafai ona fai e le Samoa leaga e too pride. E pride tele Samoa e musu e tauvalea. A. O ia la pride la ma ifo ufiufi le mea leaga le fai e le magu. A o le a la outou faa, a o le a la outou matau i ai? Le a le mea alai na tu le falesa i totonu o le tonu? Le a le uiga o le falesa? Le a le uiga o le o i le lotu i le Aso Sa? Pe o foi i le lotu i le Sapatu? Le a le uiga o na mea? O le a le uiga o na falesima i totonu o nuu? Pe afai o lea e tupu le mea lea i totonu o le nuu, a aafia ai alo ma fanau teine, ae ufiufi. A, ae ufiufi ma musu e talanoaina fai mai aua le pisa, tauvalea ai le tatou nuu. Ae oe oe talanoa i tua i o le, a, talatalanoa talatalanoa a uma. Fai i le teine a ma ma a lena, fai fai fai, ave i fafo. Ave i fafo e te ua iloa i nei. E lelei lava le tupu mai o le mea, a la ua i fafo, ave le aunty, ave le a. Samoa, o mea uma ia tatou te iloa. Tatou te iloa uma auala leaga ia lea e fai e tagata. E le o specific so se tagata, but o auala ia lea tou te faafofoga ma tatou faalogologo ai. Tupu loa le mea faaletonu totonu o le aiga fai mai, aua le pisa. A, fai laia o pepa, faakopikope ae faasolo i Tutuila. Ave loa i o, a, ave e faafanau i o. Tusa na ona tupu lava le faaletonu. Leai ma se mafaufau i le lotu, leai se mafaufau Tusi Paia la e pefua i luga o le kesi, luga o kapoti, a. Fea i ai le faakerisiano? Fea le faakerisiano, fea le faaleaganuu i victims ia e ua aafia, alo ma fanau teine. Ia, ua tatou iloa lava le talivave o ia mea. A. Aua instead o le pisa, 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 e i ai lava le auala vave ae mafaufau i tupulaga. Ia, a o lena Samoa. Mafuaaga la na lea ua ou talanoa ai e uiga i le mea lea o le laumei, pei ona ou faamatalaina le amataga. O manu fetolofi ma manu vaefa, ua tofu lava le manu ma lona uiga. A lea la ua sau loa le tagata na fai e le Atua i lona faatusa, uiga loa faamanu ia. So I classify it is as an animal. Ah, e le tatau loa ona toe taua o se tagata, ae tau loa o le meaola po o le magu. Ia e ogaona nisi tala e fai atu i le faasoa e uiga i ituaiga tagata faapea. A lea ua ou talanoa atu ma faalautele, e aafia uma ai lava ituaiga tagata. Ua oo lava i faifeau. Tagata e ave i ai le faatuatuaga o tagata. Le latou te faia mea leaga ia, uiga ia faamanu. Lona uiga, tele o taimi e alu le magu lauga mai luga o le pule laa, a lea na te faia le mea leaga i lona afafine. Ia po o fanau foi a isi. Pretty much the same thing. E fai, fai, fai le agasala seia oo lava na faatoaiga maua. Fai mai loa lea o uiga o le tiapolo. Sisio loa lea ua faaosofia le tiapolo a. Fai, fai mai ia fetalai le Atua. Atamu, o le a le mea ua e aia ai le fua o le laau? Fai mai Atama, e le o au o le fafine. A. Se faapena la le soifuaga lenei. Na ona maua o tatou, leai malie lau afioga e le o au o le alii la lega. A. Malie lau afioga o lou afafine aga sau ia au. Malie le faamasinoga ua ou fio i te tee o lo a. You know, na o mafaufauga faamagu lava e sau i le mafaufau. E leai se mafaufau lelei, leaga lea ua na faia uiga na o le magu e mafai ona faia. Talofa e ia i latou o lo o taotaomia i le taimi lenei, o latou ia le alu i ai le mafaufau o le fai polokalame. Ia i latou e le o maua i le taimi lenei. Lea e faifai ai uiga faamagu o latou tama. Afai la lea e te faalogologo mai i le polokalame a le tama o le vaosa, ia lea ua ou talanoa sao atu ia oe. Tuu loa. A, e lelei lava le tuu loa. Ae afai lava ua e fiafia e fai, E i ai lava le taimi e maua ai oe. Afai foi e i ai ni alo teine, tama fanau o le atunuu o lo o faalogologo mai i le polokalame lea i lou leo, saili fesoasoani. A ua e fai atu i lou tiga ae palaai lou tiga e fefe e ta'u, tu i luga e alu i le next door, alu i le tou neighbor, alu i lou tuaoi, a alu atu e le ese tala, alu i le isi tagata. A, aua e te malolo, aua e te mapu, alu lava oe savali. Alu sao lava i leoleo, alu i le Tulafono, alu i le faifeau. Aua e te faatuutuu i le mea valea na e fai e le manu iā oe. Tusa po o lou tama. Aua o na ua tou ola fefefe, faafefefe outou a. Ia lea ua tatou malamalama. E faafefe ai upu e gata ai upu. Ia o le fautuaga lena mo outou. O le Atua e ati lana silafaga i mea uma lava. Po o le a la le taataa a le manu lea e faalogologo mai ma lou manatu e le maua oe, e maua oe. E i ai lava le taimi e maua ai oe. Ae talofa i le faatusa o le Atua na faia ai oe. Na fai tatou i le faatusa o le Atua, a lea ua tatou o, tatou omai i lalo i uiga faamanu. Ia, o mea na lea sa ou, lea ua ou talanoa atu ai. O le tuunanau e le faamalieina, o le ulaula maluaga, o le inupia le mafaufau, o le ula le aisa, o le makamaka ata leaga, a, o le faipoka ma faitala leaga, sau ai loa lea ma mea na i le po ua momoe le fanau ma le tiga, sau loa lea fai ana mea leaga ia faamanu i lana fanau. Ia Samoa, e ao lava le pogi o tatou talanoa ma faasoa, ae o le auga lena o le polokalame i lenei afiafi. Ma e ou te tatalo atu foi i tatou uo ma e paaga, so o se Samoa ua faalogologo mai. Afai o lo o tupu le mea lea i totonu o lou aiga, e leai se mea sili ona e fesoasoani i e o lo o mafatia, nai lo o le sii o lou lima e alu loa ta'u. Alu loa e ta'u fai se vaifofo i ai. A. Aua le omiomia faaniu aleale leaga o le agasala le mea. Ia o isi, ua uma le isi keikiki, alu atu ma, afai e toafa le fanau a le isi tamaloa, e alu uma le fa lea. Oka oka e le tiapolo a. Ia o le toatele foi la o nisi, o lea ua fai a latou fanau, fanau a latou fanau. A. O le a la le tauga o ngā fanau? Ia o la i le Atua le tali o lenā mea. A o le tali a le tama o le vaosa latou ia ma le polokalame, o fanau a le pogisa. Aisea? Leaga e mafua mai i uiga o le magu lea ua na faia i lana fanau. O le tatalo a le polokalame Samoa, manatua nai nei tagata i lau talosaga ma lau tatalo. Tasi nei polokalame e talanoaina i totonu o matou lotu. E tatalo foi ai faifeau ma e mention ai totonu o lauga a faifeau. Ona o lea ua tatou ola i le olaga agasala. E le i faapea la faatoa ola nei i le olaga leai na ola mai agasala mai a o amataga mai a. Ae ua faatupulaia, faatupulaia le mea lea o le uiga lea. Mafuaaga na na ala ai na le mafai ona ou taofiofi. Ae tatou talanoa i le po nei. Ia nga la ua fai atu fofo. Afai o lea tupu i lou aiga, ia faamolemole o saili fofo. Talanoa i se tagata, talanoa i le Malo, talanoa i a. Aua la e fai mai le tusi, afai e te iloa le mea e fai ae le faia, o le agasala lava lea. A. Afai foi la o lea e te ufiufi le mea leaga ma le agasala lea e fai i totonu o le aiga, po o se isi aiga e le o lou aiga a la e te iloa, e lavea ai ma oe i le mea lea. Aisea? Aua la e te iloa le mea la e tupu i le aiga la, ae le o mafai ona e sau e tautala. E maumau le taimi tatou te malovale solo ai ma fai tala, a. A lea ou te iloa, o la e tupu le mea i le aiga la le, a. A lea e mapuni lou gutu, tulou. O mea na e tau tatou fiafia tatou te vai oso i ai. Tatou te, ina ia, ina ia saili fesoasoani mo le victim. Nai whanau teine i tupu o le mea. Lona uiga Samoa, ia lea ua avatu le talosaga. Afai o tupu ni mea faapea o le tou aiga i nei, po o Samoa, lipoti, o le a le mea tatou te le taua? O le a le mea, o le fesili, o le a le mea e te nofonofo ai ae le tau? E i ai isi, have you got a problem with that? Ae le o le mea lea lena o le taimi nei e tatau ona tatou tutū i luga e tatou te tautatala ma faaleo, a. Taulogologo, a. Taulogologo e tupu ai le faatuatua, o le taulogologo e maua ai le fesoasoani i fanau teine ia e faaletonu. Ia ou te iloa na e malamalama lenei nisi o tinā ma tamaitai, tulou. Afai e le na tupu iā oe, so e matua cut through ai iā oe le uiga o le faasoa o le polokalame. Aua o lea ua toe fafagu atu manua ia na iā oe. A. Ae le o talanoa la le polokalame iā oe, lea e talanoa agai i le manu lea na faia le mea iā oe. Ia, Samoa le tatou polokalame na i lenei afiafi. Pei lava foi ona ou talanoa soo. Afai e i ai se aoga mo se tagata, ia viia le Atua. Afai e leai, ia, fai lava le tagata latou. A, a o le tatou polokalame lena. A maua sou taimi i lenei afiafi, po o taeao, pe ke alu foi i le lotu i le Aso Sa, ia e manatua nai fanau teine o lo o sauaina i le pule a le manu i totonu o latou lava aiga. Ne i tatou manatu faapea, oi, ia vaai la lau faatoa maua mai. Leai, o lea e tupu i le taimi lenei, taimi uma lava, taimi lenei. Ae ua ana maua tagata la, o la ua maua. Ae faafefea tagata ia e le i maua? Pe tatou te le iloa tagata ia e tutupu ai mea ia. Ae fai mai le upu a le tusi, a tatou tatalo faatauanau i le Atua ma faaleo atu i ai mea misitelio ia e tutupu, e leai se isi mea e paoa atu nai lo le tatalo. A. E silasila le Atua i le tatalo a le tagata e faatauanau ma le faamaoni, ina ia alofagia nai fanau ia e tutupu. E i ai se taimi o i luma tatou talanoa i le mataupu lea. O le a le mea e tutupu ai nei mea? O le a mea e tutupu ai le rape? O le a mea e tutupu ai le fasi o tagata o mea nei? O fea o i ai le Atua? O le a le mea ua le afio mai le Atua e talepe mea ia? A. Aua o le fesili lena o lea e fesili ai le lalolagi. E i ai ea se Atua? Fea i ai le Atua o lea fasi o tagata, o lea rape fanau teine, o lea ama? A. E i ai se taimi o le lumanai tatou te talanoa ma faasoa ai i le mataupu lena e ala i le aoaoga a le Afioga a le Atua. Ae mo le tali puupuu lava na ona faamaotogi lava o le mea lena, o le lalolagi lenei, o le lalolagi nei lea e te soifua ma ou ola ai, e le o se lalolagi a le Atua. O le lalolagi a le tiapolo. A faitau i le Afioga a le Atua fai mai, o le tiapolo, le, o le ia na o le Atua o le lalolagi lenei. So, everything is out of God's hand. Unless we deeply pray, ona alofa mai lea o le Atua. A o le mataupu lena e lautele koe tele e loloko, ae oo i ai le tatou faasoa. E Samoa e asuasu atu vai malu i puega. O le a sa outou faafogafoga, ia, o le a foi sa outou silasila i lenei polokalame. Ua uma ona faailoa atu o le mataupu lenei o le mataupu maaleale ma o se mataupu e tuga. O le mataupu e le o mafai ona faasoa ai polokalame. A lea ua e faafofoga mai lea ua faasoa i ai le tatou polokalame i lenei po. Ia, afai e le i atoatoa, ia faamagalo mai le fai polokalame. Ae afai lava e i ai se aoga i se tasi, ia viia le Atua. Ae aoga informations ia ua faailoa atu, po o mea ia ua faailoa atu, e fesoasoani i o outou alo ma tatou tama fanau, aemaise o aiga, ina ia saili fesoasoani. Aua a tupu loa le faalavelave, sue le fesoasoani, e vave aga fofo. Ae a tupu le faalavelave ae ufiufi, o le matua sosolo lava matua papala ia le mai, e leai se fofo. Ia, ae faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega. O le a sa outou faafogafoga. Ia, ni upu o faaaoga i le polokalame. Ia, o le talanoa lena a le polokalame. O lea e masani ai au paaga. E tuusao lava le feau, e le alo foi le faamatalaina o upu. Aua a fealoalofai pei o le tele o isi polokalame e taamilo, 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 te i lava lea ua fea ua fai i ai. Ona le maua lea o le anoa o le mataupu. Le maua le auga o le mataupu ma le autū o le mataupu. Aisea? Leaga e faaaoga le gagana ufiufi. Ae a faaaoga le gagana tuusao, ia ona tatou o sasao lava lea. Ia, a ia agalelei le Atua. Momoli atu alofaaga i le tatou polokalame. Paia maualuga o Samoa ua lau faafogafoga tapuai i lenei itula afiafi. Ia, pei ona talanoa atu, afai e ua salauta, ia, tonu ia tai. E poto lava foi le tagata i ona manatu, ia, ae sipa ai le lamaga i faafogafoga a Samoa. Ia, ae tau ia ina aoga lenei polokalame ma auala e avatu, ia, i mea o lo o tutupu i totonu o tatou aiga. Ia, ia maua se tofaga malu i lenei po, pe a faataooto moega ma tofafa, ia alafai le taeao ma le aso fou o muamua, foi lava le viiga i le Atua e tatou te le i alausu aua faiva ma tiute ua totofi ai tatou. Ia faamanuia tele lava le Atua i lenei po, sili faamanuiaga i paaga a le tama o le Vaosa. Faafetai, faafetai, ia faafetai tele.